pada pagi hari ini. Sebelumnya mohon izin Bu, di sini saya bertugas untuk memberikan latihan batuk efektif untuk Ibu Fani dengan tujuan mengeluarkan dahak yang terhambat. Apakah diizinkan? Iya Mbak, silakan. Pagi Bu. Iya, pagi Mbak. Gimana kabarnya? Apa ada keluhan dari semalam? Semalam itu saya nggak bisa tidur Mbak. Tidurnya itu cuma sebentar. Terus sering bangun karena batuknya itu Mbak. Juga panas tadi malam. Gimana ya? Iya. Baik Ibu, di sini saya akan membantu Ibu untuk mengeluarkan dahak dengan cara latihan batuk efektif ya. Iya Mbak. Sebelumnya mohon izin Ibu untuk memposisikan Ibu dengan posisi setengah duduk. Apakah Ibu berkenan? Iya Mbak. Apakah posisinya Ibu sudah nyaman? Sudah Mbak. Jadi saya izin periksa dulu ya. Silakan. Di sini saya akan mengajarkan untuk latihan nafas dulu ya untuk Ibu. Untuk latihan nafas ini Ibu nanti mengikuti arahan dari saya ya. Coba ya dari dulu tarik nafas, keluarkan lewat hidung juga. Sekarang coba yang pakai mulut ya. Tarik nafasnya lewat hidung, keluarnya keluarin. Ibu lebih enak yang pakai hidung atau pakai mulut ya? Lebih enak pakai hidung Mbak. Keluarnya juga pakai hidung ya. Kita Ibu sebelumnya tangan seperti ini ya. Baik, itu bisa tarik nafas 1, 2, 3, keluarin 1, 2, 3. Tarik nafas lagi 1, 2, 3, keluarin 1, 2, 3. Tarik nafas lagi Bu 1, 2, 3, 4. Keluarin 1, 2. Ibu yang tadi dengan bagian nafas dalam ya. Sekarang saya akan membantu Ibu untuk mengeluarkan dahaknya dengan cara sama dengan tadi, dilakukan dengan 4 kali dan dengan nafas disertai dengan batuk ya untuk mengeluarkan dahak itu. Sebelumnya saya mohon izin untuk menampar ini dulu ya. Ibu, ini yang tarik nafas untuk yang tadi yang disertai dengan batuk ya.